Coba dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Gedemreng di kampung orang. Lu kagak tahu di sini juragan gua lagi ada acara. Apaan lu di sini? Ya abang gimana? Maksudnya abang lu mau pengen tahu bagaimana? Bang kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat, jangan lu kira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewatin kampung gua lu kudu permisi. Waduh, galak banget bang. Gua yang punya kampung di sini. Oh gitu. Bang, maafin Bang Memet sama orang tuanya, sama rombongannya kalau kedatangan dia kurang berkenan di hati abang-abang semuanya. Sebelum dia mau walin kata, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak keramat buah delima di dalam peti. Niari Bang Memet sama orang tuanya sama rombongan datang dengan segala hormat mau abang terima dengan senang hati. Waduh. Kalau buat mau terima dengan senang hati gampang bang. Cuman entar dulu. Bang, kalau makan ketupat di siang hari jangan lupa makan semur tahunya. Maksudnya abang? Kalau emang abang udah niat datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Waduh, jadi abang belum tahu apa lantaran Bang Memet datang kemari. Gue kagak tahu Bang Memet datang kemari apa dia mau nyari kontrakan di sini. Waduh, Bang Memet tadi bilangin belum kita datang kemari. Udah kan. Dan pakai kali udah gitu. Udah kan. Udah. Dia ngomongnya sama siapa? Ngomongnya sama siapa bang? Ngomongnya sama orang tuanya lah. Orang tuanya langsung. Pantesan gua kagak tahu gua di rumah belum. Oh jadi abang belum tahu? Gua belum tahu. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Begitu. Kalau bukan lantaran poeha yang ada di pelaminan, kagak mungkin nih Bang Memet sama orang tuanya, sama rombongannya datang kemari. Waduh. Jadi lu lantaran poeha yang ada di dalam? Kagak salah lagi bang. Oh, lantaran emaknya emang kagak mau ke dalam? Emaknya. Abang aja dah. Iya. Abang aja dah. Oh jadi abang lantaran PH. Nah kagak salah lagi. Bang Memet kagak salah beli lemari rusak daun pintunya. Kagak salah Bang Memet datang kemari tapi sayang nih PH udah dia yang punya. Waduh. Mendingan Bang Memet pulang kawin sama janda belakang. 3 bulan gue yang cacarin. Cacarin? Iya, cacarin. Bang ngomong jagoan lemes banget cacarin. Oh jadi PH udah dia yang punya. Udah dia yang Bang, punya. Kalau kata Bang Memet cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam dia yang ngajiin. Begitu. Biar kata PH udah ada yang punya, kalau Bang Memet temen, siapa yang bisa ngalangin? Oh. Iya. Jadi lu tetap keras. Kalau kata Bang Memet urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Nenek-nenek. Lu buat abang aja. Lu anak perempuan lu belain banget. Ya, perawan. Bang, mendingan abang pergi ke Cikini mampir juga ke Senayan. Mendingan abang angkat kaki dari sini daripada satu rombongan kaki kesampean. Waduh, ciruti bang angkat kaki, angkat mat kaki lo mat. Tuh, begitu set. Hei, emangnya kagak ngerjain PR? Nah, lu mah pakai guru lah gua lu. Nah, maksud abang gimana? Pulang. Gua diusir. Gua usir. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasinya udah jadi bubur. Biar kata nih rombongan mati bekalang tanah setapak nantinya nggak bakal mundur. Iya. Jadi lu kagak bakalan mau mundur. Nah bagaimana mau mundur, banyak besan monyong. Ini jagoan sulit juga. Lu lemes mulut lu. Bang, terakhir kali gua udah bilangin udah gua rimis nih bang, udah rimis. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Gua punya pelang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum penuhin dulu persyaratan. Wah, kalau mau dapetin pelan PH kudu ada syaratnya. Ada syaratnya, bikin KTP aja ada syaratnya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta tadi subuh digigitin. Rayap dia. Kalau abang maunya begitu, sampai di mana Bang Memet bakalan turutin. Oh jadi lu pengen turutin? Ini hari abang sebutin syaratnya. Bang kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mate cari menantu. Lu pasang kuping biar terang bang. Nih jago pinpo satu persatu. Ada jagonya bang? Ada bang. Bang, rumah sidik ini simpenan. Sedikit kok bukan permainan. Oh, banyak hujan monyong. Cukup, lalu nyontek. Ya. Syaratnya berkelahi nggak ada yang lain balap karung gitu. Nari lu mau nari? Hadiahnya buku. Bang Memet nih syaratnya berkelahi terusin jangan. Kata Bang Memet terusin, dia mah enak itu dibanting ini. Nah kan lu dibayar, soalnya. Ah, lemes banget lu. Oh jadi syaratnya berkelahi? Berkelahi. Bang, ikan bawal dalam kuali abang jual terpaksa Bang Memet yang bakal beli. Bintang sawana-wana hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jagoan Bang Memet yang ada beli satu persatu. Oh. Ini gua bang ngarepin. Iya. Bang, kalau punya duit Ciko jangan lupa beli layangan. Anak udah 1000 Ciko. Bang, kalau pengen tahu namanya jago dulu lihat gua punya permainan. Oh. Ini jagoan-jagoan beriman dia boleh ngatur tak amal, hawanya mau pindahin aja bang. Tuh, tuh, tuh. Wah, awas. Lagi. Tempayan lu mau pukul. Gimana bang? Bagaimana? Iya. Lah jagoan lu turunin bagaimana? Oh, jagoan di sini banyak. Iya, masih Bang Memet yang turun. Bang, lawan. Lawan. Pokoknya gua minta karetnya 2. Bang, ini lu pulang habis rombongan bang. Bang, gua jauh-jauh dari Tanjung Duren. Mau pulang aja. Ini Tanjung Duren bego. Iya, Tanjung Duren nih. Oh iya, Merdeka 6. Nah, itu ngomongnya. Bang, jadi bekeras juga nggak mau pulang. Kakek. Bang, teriak-teriak, teriak-teriak, tung, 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 tung. Barang lu kayak kentang, barang lu kayak muka lu kayak batu. Buset, muka gua kayak batu. Apa? Bang, ke Tangerang naik kereta, sisik pelik berkawan-kawan. Nih zaman cerita, mati mendelik masih gua lawan. Bukan. Lamaan bang, begini bang. Apalagi Bang Memet yang kawin yang repot. Bayar bang. Oh, wow. Awas, rontok tuh jenggot. Jawara homo bang. Abang kan udah banyak kali ya. Jagoannya kaget. Masih berani. Berani lo? Ya berani. Ayo. Ada ngeri-ngerinya gue. Ayo siap nih. Nih, tuh, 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 tuh. Belum hujan tuh ya. Lu menang di jenggot doang lu. Jagoan jatuh mau nambah. Jadi udah nih bang, hari jagoan lagi. Lu lawan gue. Buset, temen nih, temen gue aja yang lawan. Bang, gua nggak takut sama lu, cuman gua geli sama lu. Geli bang. Bang, mendingan lu pulang sama rombongan. Gua nggak bakal pulang sama rombongan. Jadi lu nggak mau pulang? Nggak bakal pulang lah. Bang, burung puter mati dalam dongdang, kubur dalam lubang. Gua gemeter bukan karena abang, gua gemeter banyak perempuan yang memandang. Hei, masak air. Ya. Lu pakai kopi gua beli lu. Masaknya di depan koli. Gua tahu tampang lu ganteng, tapi ya. Tolol. Lu kagak bisa pantun. Gua ajarin. Ajarin, Bang. Ayo. Wewe. Wewe. Suara terkibar. Siapa gua tidur? Bibirnya kelebihan bang, bibirnya. Makanya kalau ngomong kecepatan. Wewe. Wewe. Suara terkibar. Suara terkibar. Muka gue. Muka gue. Kembar. Udah lah. Sebelumnya gue tatap langit, gue injek bumi. Badan lu bau sengit, mulut lu bau cumi. Harapan ikan ya. Tuh, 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 tuh. Bukan main dulu. Bang, ini bang, penasaran gue bang. Sepi doang. Nah, apa kalah? Menang wajar. Dia belum makan. Ini jagoannya bang? Bukan. Angker banget kayak batu nisan. Di sini dia emang kalau pagi-pagi jadi jagoan, tapi kalau siang asal lu tahu. Apaan? Tukang ojek. Nah, bagaimana bang? Lu mau pantun apa bukan itu? Lah gua pantun jadi, bekelai jadi, nyanyi jadi. Nah, Biduan. Biduan monyong. Gitu yang gatel. Bang, selambut akar rumput sejajar batang kelor. Ah. Berapa banyak lu buka sambut di sini bibir lu gua kejejoton. Wah, mau dijontorin. Bang, nonton lenong di Sawangan lubang lindung saya pancing. Maksudnya apa? Ini hari ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Iya. Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Nah, tiap hari harus dengan kesadaran, bukan main. Berantem kalah menang kagak jadi ukuran. Yang penting kita jalin dalam kesadaran. Lah kagak bekai dari tadi. Terus, lu bohongin. Timbang lu mah gua bohongin. Mah gua bohongin. Kurang ajar. Trek. Lu mau mukul apa gua pukul? Gua pukul mau dipukul gua enggak? Buset, kurang banget lu. Pasang lu tuh. Hei, masa. Bang, lah itu casingnya pegang lembek itu. Apaan lengket banget gue pegang. Casing gua monyong. Gimana jagoan abang udah pada kalah tuh. Bang, entar dulu. Iya. Syarat pertama emang lu masih udah penuhin, tapi masih ada syarat keduanya bang. Masih ada syarat kedua. Masih ada syarat keduanya. Sebutin syarat keduanya. Bang, gua delima dikrok-krokin ada delman kagak berode. Syarat pertama emang abang udah penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Sebutin bang. Abang mau minta disebutin? Pengen tahu. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak sini suka mengaji, bang. Lagu sikanya saya pengen dengerin. Oh, syarat keduanya ngaji buat di akhirat. Di akhirat, tadi lu baru di dunia, akhiratnya belum. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Memet yang diraguin. 12 hari, 12 bulan dalam masjid nggak keluar-keluar dia. Dia ngajar ngaji. Dia kekunci. Dia belajar ngaji. Bang, kalau kata anak Betawi tumbuh ketan jadi uli, makan uli kudu ditapain. Bertahun-tahun anak Bang Memet jago ngaji nih lagu sikanya Bang dengerin. واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Bang, denger lagu si kayak ngaji, Nyak-nyak sama babe-babe menangis di belakang bang. Karena dengerin suaranya dia bang. Cucunya hilang. Nah, bagaimana? Pegangin. Iya. Bang. Bagaimana bang? Soal berantem lu bisa. Iya. Soal ngaji lu jago. Nah bukan main. Gue cuman bisa bilang bang. Hah? Mangga bukan sembarang mangga, buah ku ini dalap alapin. Maksudnya bang? Bang, saya bangga bukan sembarang bangga bang. Mantu yang ke Bang Memet yang saya tunggu-tungguin bang. Bang, ahlan wasalan buat abang ame Bang Memet ambil serta rombongannya bang. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.